Fradis Locci, avolottu in s'Enel. Custu mengianu is traballadoris de sa dita de is Fradis Locci in Carbònia si funt atobiaus in assemblea straordinària anante su portali de su cantieri Enel de Portuvesme po denuntziai sa farta de arrespetu a is acòrdius po parti de sa dita. Sa farta de is deretus mìnimus de is traballadoris de su cantieri Enel, si ligit in un'annotu po s'imprenta de custu mengianu, no funt sceti unus cantu de is problemas chi prus bortas eus pediu de arresorvi, che a refetòrius, spolladroxus, bistiris, etzètera a is chi s'aciungint sa farta de pagus de is stipèndius, innui s'aciungint atrus dus mesis de atrasu, sa farta de pagu de is treixèsimas chi de diora no ddis donant prus. Meda bortas is organizatzionis sindacalis de categoria e sa RSA si funt atobiadas in Confindustria po circai de salvai una situatzioni chi cun su passai de s'ora si furriat sempri peus. Abbanoa. Dda faint martis bintotu de su mese làmpadas a is dexi e mesu, sa cunferèntzia de imprenta de su Cumitau Promovidori po amostai s'atzioni legali manna contras a is conguàllius de Abbanoa presentada a su Tribunali de Casteddu. In presèntzia de is legalis ant a essi amostaus is particularis de sa faina legali chi nc'at lòmpiu a presentai a su Tribunali de Casteddu una de is prus imponenti fainas colletivas agiumai posta in atu in Sardìnnia e chi at a pertocai a seticentucincuanta famìllias chi ant arriciu is conguàllius de annus giai passaus de Abbanoa. Ant a spartzinai finas is modellus de arrecursu po is giugis de paxi, de presentai donniunu po contu suu, po is liberus professionistas, is artesanus e is impresas chi no podint cumparri in sa faina colletiva. Meridiana. Su Ministèriu de Crescimentu Econòmicu at firmau s'acòrdiu intre is sindacaus asuba 'e sa dibata meridiana. Presenti ddoi fiat su vice-ministru de Crescimentu Teresa Bellanova e su ministru de is Infrastruturas Grazianu Delrio. Custu acòrdiu oberrit su caminu conca a unu cuncàmbiu de profetu cun sa cumpangia Qatar Airways. Cuntzillu Comunali de Bugerru. Si nc'est postu sàbudu a merì su Cuntzillu Comunali nou de Bugerru. A pustis de sa promissa, sa sìndiga Laura Capelli, ingenniera de trintaset'annus, at presentau sa scuadra de cuatru assessoris cun is chi at a amministrai sa bidda po is cinc'annus imbenientis. Riccardu Atzei at arriciu is dèlegas de vice-sìndigu, assessori a s'ambienti e a is fainas produsidoras. Martina Andreuccetti at a essi assessora a is polìticas sotzialis e de is giòvunus, Simona Spada a sa programada, cultura e sport e Massimu Chessa, po serrai, at a essi assessori a sa viabilidadi. Servìtziu tzivili. S'assessori regionali a su traballu Virginia Mura at torrau a repiti su cumbidu a partetzipai a is progetus de servìtziu tzivili po is chi ddu ant benni unas cantu dis po is giòvunus sardus intre dexiotu e bintot'annus. Sa bìncida de is dimandas est a is duas de giòbia chi benit, su trinta de su mese làmpadas. Arregordaus a is telespetadoris chi su servìtziu tzivili tenit una durada de doxi mesis.